OPH kan bisa set, kemasan lebih set. OPH kan bisa set, kemasan lebih set. Kalau batuk berdahak, minum langsung di tempat. Gak perlu banyak repot, tinggal sobek langsung sedot. Kemasan Batuk yang beretika bukan hanya bentuk kepedulian terhadap diri sendiri, tetapi bentuk perlindungan terhadap keluarga, teman, dan masyarakat sekitar. Mari terapkan etika batuk untuk membantu mencegah dan memutus rantai penderita TB. TAS TB. Pesan ini disampaikan oleh Promosi Kesehatan UPTD Puskesmas Sekepayang Timur.